Mông anai gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun kơ bruă arăng gŏ kơ ană ƀôn sang kiăng mŭt tơlơi đaŏ gah Thăn Tui, gah anih Krông Pa. Krông Pa. Tui ih thâo, gah kơring ih tơ anŭn mah lĕ lĕ tơ ƀă? Mah In. Mah In? Mah In, ơi Mă Kơ. Ơi Mă Kơ. Arăng iâu lĕ ñu. Arăng iâu hră yơh, hră jing hră ơi Mă Kơ ka hmâo. Hră anŭn ơi Mah In. Hmâo yơh. Pơ ñu mơi hiư̆m pă lĕ ih ruai, ruai brơi ană ƀôn sang ta thâo. Hiư̆m pă ñu mơi lĕ? Kơ hlăk ngă msat hă, ngă msat han kơ ană djai hă. Han kơ djai anai lĕ kơ hơi hoạt động ñu lĕ tuyên truyền ñu lĕ. Mơ̆ ƀôn sang kơ anai kơ anŭn kơ djai, djai, djai bĕ. Anai kơ anai tơ kơ ngă msat, ngă msat ƀôn sang ta lĕ djai anŭn. Ƀôn sang wih trŭm kơ anŭn, đa mă čuah, đa mă mtâo, đa mă anŭn ngă klĕ msat kơ anŭn lah. Anai jing kơ lĕ ñu anai tui trŭm msat anŭn lĕ kơ tuyên truyền ñu lĕ. Lĕ anŭn dơ̆ng lĕ kơ hơi lu ta yơh, ñu lĕ, lĕ kơ tơlơi đaŏ anai đaŏ adih yơh. Anai jing ñu hơi lĕ anŭn. Mơ̆ hră mơi kơ mơi nao hơi rĕ ôh, rĕ eo mă đôh yơh bui yơh ôn nô anŭn mơi pơnao. Lý do anŭn mơi hmâo tơlơi soh lĕ. Mơi mơnuih lŏn ala, mơi mơnuih pô lŏn lĕ. Mơi đaŏ Ơi Adai anŭn. Ƀing mơi anai ană ƀôn sang djai anŭn, han kơ djai anai lĕ, mơi ngă anai lĕ, hơi lĕ mơi tuyên truyền, mơi hoạt động mơnuih lu anŭn. Hơi tui lĕ. Anai, mơi thâo mơ̆ hră mơi, hơi thâo eo, mơi ƀu thâo nao ôh. Hơi mơi lĕ mơi tơlơi soh, tơlơi anŭn, mơi pơ̆k, mơi ƀuh, sang mơi ƀuh anai. Lŏn ala mơi anai ƀơi anai. Hơi lĕ anai phat đê tơ anai, anai jing ñu mă ngă hră mơi. Ngă hră mơi, ngày 16 anai ñu pia nao. Ñu pia anŭn, anŭn, pia truh ƀơi msat tih. Hăt hơdui mă yơh, hơdui, tuh tơngan kơ pia nao, anŭn kơ mơ̆ hră mơi brơi. Anai jing hră mơi mơ̆ yơh anai. Hră mơi anai tơdah kơ čeng čơkăn đĭ. Tuh đĭ anŭn anŭn. Gửi văn phòng. Gửi văn phòng UN. Čeng kơ bằng chứng sống ƀuh đah anai, tơlơi Yuan ngă anai. Anai ñu đah anai. Mơi ơi hăng ơi Mă Kơ, ơi Mah In hăng ơi Mă Kơ. Anai men ñu. Anŭn Mă Kơ lĕ thâo laih, ơi, mơ̆ng tơbrơi dih hai, mơi dua, Ksar Huan, ơi Mă Kơ. Mơi dua kơ lĕ brơi đaŏ lĕ Thăn Tui. Đăm đaŏ dơ̆ng ơi lĕ anŭn tơ ya ñu lĕ. Anai, ƀing ơi hơi, ƀing đah lĕ ƀôn lu, ƀing pơnot, ƀing đaŏ, dŏ đaŏ, dŏ krong, dŏ kir. Ñu lĕ, hĕ, mơi đaŏ lĕ mơ̆ dŏ, lĕ đaŏ lĕ anai lĕ anŭn dơ̆ng lĕ. Mơi đaŏ Ơi Adai, mơi ƀuăn mơ̆ anăp Ơi Adai sa wơ̆t yơh, mơ̆ thâo ƀuăn đaŏ, đaŏ lĕ anai lĕ adih dơ̆ng ta. Anŭn yơh mơ̆n. Ƀing đa ayŏng adơi, đa met wa ñu thâo, min thâo anŭn. Anai ñu lĕ, tơ hai ƀu brơi hiam hloh mơi dŏ kreh yơh. Anŭn lĕ đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn mơi pơnao. Anŭn ayŏng adơi met wa đaŏ ƀing ơi hơi lĕ. Anai jing hră mơi lĕ, ƀu chính xác yơh. Čeng mă hră anai kâo či gửi nao ƀơi UN, wơ̆t rup adơi kâo mă hlăk rơkuôn anŭn. Ih thiăp kơ ñu Nguyễn nao ƀơi sang anŭn. Đĭ dih nao eo adơi kâo anŭn. Laih anŭn kâo čang tiah đĭ brơi. Tui anŭn, tui hăng ih ƀuh dơi. Yua hơget lĕ ñu huĭ ƀu mă ta iâu lĕ pô sang ta ƀu nao pơ ñu. Yua hơget ñu huĭ? Kơ ih ƀuh. Tơlơi anai ñu, anŭn ñu đing, anŭn ñu min, anŭn ñu čang ngă kơ ta hă. Samơ̆ ta lăm mơnuih năng djuh năng e ta đaŏ Ơi Adai. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, ta thâo krăn sĭt, ta mơnuih pô lŏn ta đaŏ Ơi Adai. Ñu nao anŭn ñu čang eo anŭn, čang mŭt gah ñu. Brơi kĭ lăm ñu anŭn. Tơlơi anŭn ñu čang gai pơtơblư̆ pơtơhual ƀôn sang ta yơh. Anŭn kơ ñu mơ̆n anŭn ñu lĕ đăm nao ƀuh ƀing anai. Ƀing anai ngă bruă anai. Đaŏ, đaŏ anai anŭn, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Hêrô ñu lĕ. Anai dơ̆ng đaŏ, đaŏ, đaŏ lŏn dơ̆ng lĕ kơ kâo kơ. Lĕ ñu ƀai anŭn ñu pơkil anŭn čang lĕ. Anŭn kơ mơ̆ truă mơnăk Jrai ƀe ta ñu mơ̆n anŭn. Jrai ta anai ñu tañ mơ̆, ñu tañ pơm kah lah. Ñu tañ pơm phia lah. Ñu anai yang sat ñu pơm rông ta. Ñu tao ñu. Ñu ngă ta yơh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta kiăng tơña biă, tui ih ƀuh anŭn kơ tơlơi ƀơi ană ƀôn sang ta anai. Yua hơget ñu pơgŏ mă Jrai ƀe ta. Pơ Yuan ñu hơget ñu pơgŏ tơlơi đaŏ ƀing Yuan ñu. Tui ih ƀuh. Tui kơ ƀuh anai ñu, yua kơ ƀuh ñu ngă tơlơi soh lĕ dŏ lŏn ala ta. Anŭn ñu dŏ lŏn ala ta anai, ñu krư̆ ƀing đaŏ ta anai. Ñu pơsor ta anai ngă čang kơ ih truă ta, ngă pơkual truă ta. Tơlơi ñu ngă. Anai lăm ƀôn sang ñu, ñu ƀu ngă anŭn, Yuan ñu ƀu ngă anŭn. Pơ anai ngă drơi Jrai ƀe ta. Ñu ngă čang kơ pơtơhual pih, čang kơ đuaĭ pih, čang kơ djai pih anŭn. Lŏn ala ñu yua. Ñu git gai ñu. Yua kơ ta ƀơi anŭn ană Jrai ƀe, ană Đêga ta ƀơi anŭn lu, ƀing ta, djah ta anai, ta ƀu thâo ƀu dưi mơ̆ ôh. Ƀu dưi mơ̆ ñu ôh. Anai ñu ƀu thâo mơ̆ mă ta ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tăm brơi tăm tih anŭn. Yua mơ̆ mơ̆ yua tăm brơi anŭn. Ƀing ñu hrơi kiểm tra ƀơi anai ñu hrơi kuai čŏk mă rup. Anŭn kâo ƀuh tăm brơi ta ƀơi sân Bơlông. Sân Bơlông? Sân Bơlông ñu teo mă. Ñu teo dih ñu teo, ñu kuai mơ̆ tluh tơnai ñu kuai čŏk tơnai dơ̆ng. Tơnai lăn tluh tơnai prong lĕ. Đuaĭ truh rai ƀơi anai lĕ. Ñu teo kâo jing kơ đuaĭ plač sa kâo. Lŏ kâo đuaĭ lŏ lĕ. Kâo thâo lĕ. Yua hơget lĕ anai ñu mơ̆ng Việt Nam ñu kir rai pơ anai anai, ih ƀuh mơ̆ tơm ƀơi hŏk prăk ñu, ñu kir lĕ lăng pơ anai. Yua hơget anai ñu huĭ ƀu mă anai, ih ƀuh lĕ. Dua dơ̆ng ñu čơčrông anai ñu lĕ mă čŏk ta čŏng pơtê ñu lĕ. Tơ tơlơi ñu huĭ anŭn yua kơ ñu ngă soh lĕ. Ñu ƀuăn grŏng arăng lu lĕ. Ñu lĕ brơi tơlơi gleh gel lĕ, ñu lĕ brơi tơlơi tăm tơ̆ tăm đơr lĕ. Yua kơ arăng ƀuăn, ñu ƀuăn grŏng arăng ƀơi anăp ti Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai. Anai họp kơ xã anai. Lĕ anai tơ̆ng truh anai arăng lĕ luật mă sike yơh. Anai ñu. Anai arăng suôt ñu đuaĭ yơh, trục xuất yơh, ñu đuaĭ ƀăng anŭn anai. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua kơ ñu mlâo, ñu huĭ anŭn ñu lĕ lơ tui ta djai mơ̆n. Anai ñu ngă, ngă pơkil. Lơ tui djai, ngă pơtŭt yơh. Ƀai ñu mĭn ñu anŭn. Samơ̆ ta, tơña ih pơpă, tơdah ñu mă hĭ ta lăm sa čô ta hơtih čô ih. Ba čô 4 tỷ anŭn. Pơ ñu mă ta anŭn pơ ñu pia kơ ñu ngă. Tui ta mĭn anŭn ƀơ̆t eng ñu anŭn ñu mă čang tơ̆ kơ pơdjai ñu. Pơdjai hĭ. Ih ñu mĭn. Ñu mă pơdjai ñu mă krư̆ ta yơh. Samơ̆ ta lĕ tơlơi djai anŭn ta pơhuĭ ta mơ̆ Ơi Adai. Năm tui pô lŏn ala ta mơ̆ Ơi Adai mơ̆. Ơ, tơdah ñu pơdjai hĭ ta anŭn ñu kơ tŭ yua kơ ñu, tui ta ƀuh. Anŭn ñu ƀơ̆t eng anŭn lơ tui ñu djai ñu mă yua kơ ta phaih lu hă. Yua ta phaih yua kơ tơlơi soh. Ƀing ñu ngă kơ ană ta ƀôn sang ta hă. Tơdah ñu ngă ta ƀôn sang ta mă hmam tê, ngă hmam tê, ñu mă anai. Krư̆ anai, kơ đĭ tih mơ̆ng lŏng lem, ñu thu anai. Tơdah ƀu ană ƀôn sang ta anŭn đaŏ Ơi Adai ñu mă krư̆ anai. Ƀu ƀing đa đaŏ ñu krư̆ lĕ anŭn ƀu kơ wĭt đa krư̆ kơ đa 6 thŭn, đa 10 thŭn, đa 12 thŭn, kơ wĭt lĕ anŭn đa jik jrao. Jik jrao ñu djai. Ñu pơdjai arăng tơmơ̆ tơlơi soh hă. Arăng tơmơ̆ tơlơi soh ñu pơdjai, ñu krư̆. Ñu dŏ lŏn ala arăng, lĕ anŭn ñu krư̆ ƀing đaŏ arăng, lĕ ñu mă kơ pơtao lŏn hlâo mơnơ̆ng arăng, rai ƀĭ. Tơlơi anŭn ñu mlâo, ñu mlâo, ñu mĭn. Lơ tui ta lĕ ană mơnuih ta ƀu dưi mơ̆ dưi ngă, Ơi Adai mơ̆ tơlơi ră ih lăng ñu, tơlơi rŭ ñu, yua tơlơi mơ̆ đưm đă ră hlâo ñu lĕ. Mi Prang yơh ñu lĕ blah ñu hơi lĕ. Chất độc da cam ñu lĕ, bồi thường ñu lĕ. Anai hrup anŭn mơ̆ lah. Ñu pơdjai arăng lu anai dih arăng, Ơi Adai rŭ ñu lah. Tơlơi anŭn lah kâo ƀuh kâo čŏk. Yua tơlơi anŭn mơ̆ lah. Kơ tơlơi anai ƀuh leh, kơ tơlơi leh, mă ču, kơ tơlơi ruă rui. Tui kâo ƀuh kơ tơlơi phara hŏ. Tui kâo ƀuh phara lĕ ñu abih kơnuih abih kơdrĕč yơh. Ñu ƀu thâo nao pơjing ôh. Tơdah ñu kiăng mă ta ñu mơ̆n, ñu kiăng mă ta. Mơ̆ tơlơi ôh. Samơ̆ ñu, tơdah ñu mă lĕ, ñu soh mơ̆n. Tơdah ñu ƀu mă lĕ, ñu soh mơ̆n. Anŭn yơh ñu tơkơmĕn. Lui mơ̆ mơnơ̆ng ƀơ̆ng mă kiăng. Pơ ñu lui lĕ, mơnơ̆ng. Pơ ñu ƀơ̆ng lĕ kiăng. Pơ tơdah ñu ƀơ̆ng ta lĕ, Mi dơ̆ng ngă kơ ñu. Mi prai kơ ñu ngă kơ ñu tăm. Pơ ñu lui lĕ, ƀơ ta dŏ hao, hao dŏ ôh. Či thâo dơ̆ng ngă anai kơnơ̆ng djai pô lah. Mơ̆ng Thái, ƀuh điện thoại anai, mĕt wa. Djăp ta yua điện thoại anai. Anai yơh. Ih định vị. Pă anih lŏn čar Việt Nam ih thâo mơ̆ yơh. Sang ƀai, xã ƀai, huyện ƀai, ih ƀuh abih mơ̆ng điện thoại anai. Định vị anai đôč. Mơ̆ng vệ tinh. Mơi lăng, sang ƀai, trụ sở ƀai, ƀuh abih yơh. Samơ̆ mơi dŏ pơ anai ƀai jai mơ̆n, ƀu djơ̆ ñu lăng ta anŭn ñu kiăng mă ta mơ̆n đôč. Samơ̆ ñu gơ̆t, ta thâo lĕ ñu, kơnơ̆ng ñu pơrŭng ta, ñu ngă ñu, dân đe, dân đe. Ƀu dưi ƀing Việt Nam, ƀu dưi đuaĭ tah, dah, anai ñu mă, dah mơi ƀu kiăng mă, dah mơi mă mơ̆n đôč, mơi ka mă mơ̆ mă anai ñu lĕ ƀu yơh. Tui sơkai Thái Văn Đường hlâo dih lĕ ñu mă. Yuan ñu pô. Yuan ñu pô gơ̆t Yuan ñu pô, ñu thâo krŭ đĭ čar mơ̆. Yuan ñu pô mă krŭ đĭ čar ôh. Yuan ñu lĕ pô lĕ kiăng plih khua ñu đôč. Pơ ta lĕ hiư̆m pă. Lŏn ta pô, hma ta pô. Tơdah ñu mă ta, tui kâo ƀuh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ. Ñu dập tắt tăm yơh. Arăng lăm tơ̆k tăm yơh. Kơñăm tơ ñu. Anŭn kâo ƀuh hiư̆m pă. Pơ ta ih hiư̆m pă ih mĭn. Pơ tui kâo mĭn, tui kâo ƀuh anŭn. Tơlơi ñu hơi lĕ kơ ta anŭn. Tơlơi ñu huĭ, ñu rŭng lĕ lah. Ñu rŭng djăp anih lĕ anai. Yua tơlơi hra ñu ƀu či tơbiă yơh. Tơbiă yơh, ƀu ƀơ̆ng sin ôh. Tơlơi ñu hơi ngă mơ̆k dŏ, tơlơi arăng, ñu ƀuăn krơ̆ng arăng, ñu ƀlŏr arăng. Ñu ƀlŏr lĕ ñu pơmĭn, ñu mlâo. Ñu mlâo yơh. Yua kơ tơlơi anŭn ñu plư prăk kăk arăng, plư dram gơnam arăng, plư brơi arăng xây dựng kơ ñu. Ƀlŏr arăng čang kơ lĕ bồi thường kơ tơlơi blah ngă mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơ̆ng in mơ̆ng tŏ đĕ arăng lĕ đĕ. Mơ̆ng ñu hơi mơ̆ng čŏt čao lah. Tơ arăng mơ̆ tơlơi blah ngă lah. Arăng pơthâo, arăng pơtrŭn nao anŭn lah tih. Tui yua ta ră, lŏn ta rai, pơk ta rai, ană mơnuih arăng krư̆ ƀĕ ƀĕ anai. Ta mơ̆ blah ngă ñu mơ̆ng đưm ƀă. Kâo lăng ta ƀuh ôh. Tui kâo tơdet mrâo kâo ƀuh. Kâo ƀuh mơ̆ lah kâo kơsem dang lăng lah. Bruă mĕt wa kâo mơduôn ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo lah. Ñu lĕ pơčang blah ôh, mơ̆ čang mơ̆ tơlơi lơnge tơlơi tơm tơ̆ ñu lĕ. Mơ̆ hră ƀĕ ƀĕ lah. Ñu hơi lĕ pơblah lĕ miền Nam hăng Hà Nội ñu pơblah. Pơblah dơ̆ng tơ ñu. Pơblah dơ̆ng tơ ñu. Ta djai yua. Ta djai yua, lŏn ala ta ñu mă. Ƀuh ñu plư mă abih dram gơnam ta, ñu pơdjai ta lah. Ñu sa plư mă ta lah. Anai tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anai kâo dŏ pơ Việt Nam dih điện thoại anai kâo ka ƀơ̆ng tĕt lĕ jơ̆ng tui điện thoại. Anai Yuan lĕ kâo mlŭk ñu lĕ đuaĭ kâo lah kâo lĕ. Ñu lĕ kâo đuaĭ čang kâo mdrŏng ñu lĕ. Kâo pơdih mơ̆ lŏn ala kâo lah, mơ̆ lŏn mơ̆ng dih pơk sang kâo mơ̆ lah. Kâo đuaĭ pơ anŭn yua kơ Yuan klin krư̆ kâo, čăm piêng yŭk kâo, ih tui anăn ñu yŭk kâo. Vĩ Tuyến. Anŭn ƀing Y Thuôt Y Phong hơi. Krư̆. Ƀing ñu dŏ dih ƀing ñu. Dih ƀing, kâo ƀuh ƀing thâo ƀing yơh. Ƀing ñu. Ƀing sang ñu, ƀing thâo ƀing sang ñu kâo thâo ƀing. Ƀing ñu ngă ih anŭn kơ dih anŭn, tŭ pham ta păn anai, ƀă ƀă ñu nao dih, ană ƀiă ñu, ană bơnai ñu, ƀă ñu nao dih. Lĕ ñu nao lĕ. Tui ih kiăng pơdjai ñu, ƀôdah hiư̆m pă ih kiăng. Kâo čang ñu pơdjai ñu, Ơi Adai mơkra. Ơi Adai thâo pơanăp dih. Arăng lĕ anai, mông anai lĕ hlang kơtư̆ hnoh ai. Tơdah hnoh dơ̆ng kơtư̆ hlang lah. Jăn phang. Jăn phang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anai tơlơi kâo dŏ ƀơi Việt Nam dih, thâo tĭt điện thoại dih, kâo hrăm anai thâo mơ̆n, mơ̆n tơlơi hrăm kâo. Tơlơi kâo dŏ ƀơi Việt Nam dih kâo, wơ̆t lĕ mơ̆ng čơđai kâo mơ̆ hrăm hră đen dih. Kâo dŏ pơ anai kâo mơ̆ tơlơi hrăm, kâo thâo mơ̆ tơlơi ƀuh yơh. Tơ kâo dŏ pơ anai anai kâo thâo kâo ƀuh kơ dră Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Kâo dŏ pơ dih lĕ, dŏ ruă, dŏ čăm, dŏ yơk, dŏ krư̆. Hiăp kâo thâo anai. Hiăp kâo thâo. Ta či hiăp anai ñu ƀu brơi anai. Anai čuă ƀôn anŭn ñu ƀu brơi nao anai. Lĕ hoạt động ñu lĕ anai. Nao họp tuyên truyền ñu lĕ anai kơ ta anai. Nao čuă ƀôn anai, nao ƀôn dih. Kơ ƀing arăng ñu djai. Thực tế yơh ai mah anai sar kla kơ djai. Ƀu brơi mơnuih nao lu ôh. Hlơi lu anŭn. Mă mơ̆n kơ, krư̆ kơ. Mơ̆ lĕ hlơi brơi đĭ brơi anŏ sar kla djai anai. Krư̆ mơ̆ lĕ, kơ ană ƀôn sang, ƀôn sang kơ yơh, kơ huĭ kơ phên lĕ. Kơ lĕ rơngot yơh, kơ ană ƀôn sang ta. Đăm lĕ ta kơ kah anăm phe djoi lĕ. Ñu hơi ană ƀăm kah ta, ană pơrŭng ta, ană pơrai ta. Ñu pơdjai ta. Ta tơmô tơm pơdjai ñu, tơmô mă lŏn ala ñu. Tơmô mă ngă sang krư̆ krư̆ plơi pla ƀôn sang ñu. Tơmô lĕ ñu čơkăn mă ñu hơi, ñu čah mă kơ ƀah mă hơi, ta tơmô mă ñu. Ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu krư̆ ta, ñu čăm piêng ta, ñu čơkăn mă ta. Ñu nao pơlam hĭ kơ bruă anŭn lah. Čang kơ pĭ păng bruă ñu ngă tơlơi soh. Anai ñu pơhuĭ ană ƀôn sang čang kơ lơm hĭ, ti kơ thâo lơm, lơm lơka kơ pĕk tơng gŏ, kơ pĕk kơ thâo lơm. Thâo hiam. Pơ lơm lơka lĕ dŏ yơh, lơm lơka. Hiam, samơ̆ lơm lơka dŏ yơh. Anai hŏn adol kai mơ̆n anai. Ñu čang pơmơak, čang pơmơak, pơmơak. Anai arăng lĕ 10 năm cũng chưa muộn, 20 năm vẫn trả thù. Anŭn, kâo tui kâo pin kâo anŭn. Kâo ƀu tui wơr, bruă ñu ngă. Đơi čĕ Ơi Adai dong. Ơi Adai ñu kơ nao ƀuh. Kâo ƀuh anai tơ. Kâo ƀuh tơlơi mĭn mơnuih, tơlơi phiăn anai mơ̆n ƀôn sang mơ̆n tơña Dega ta. Bruă ñu ngă ñu chịu yơh. Yơh, yơh. Tơm ƀing yơk ih, tơm ƀing ñu taih, tơm čăm ƀing hă anai ñu dŏ tip ih. Dŏ tip, ñu dŏ mĭn anai. Thâo kơ ñu djai hĭ ană čô ñu khŏm chịu hậu quả mơ̆n. Yơh, yơh. Tơdah ană čô ñu hrơi tơm brơi brơi tơm tih, ƀing mai ngă kơtang răng. Ană čô ñu hmâo hĭ tơlơi đaŏ, ană čô thâo gum gôp hĭ, mơ̆ng anŭn tơpă brơi mơ̆n. Tơdah ană čô ñu Yuan ča truyền quân nội ih. Yơh, yơh. Ta khŏm yơh mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơña Dega ta, pơkra kơ ñu. Hmâo pơdjai ñu ôh, krư̆ ñu hmâo. Yơh, yơh. Yua anŭn mơi pơtă kơ ta ƀôn sang, hlơi ngă bruă asâo Yuan ta anai khŏm tơi yơh. Yuan anai blui ñu ƀu ngă tơ̆ng ñu pô. Ta khŏm ngă tơ̆ng ñu. Rŏh ta lĕ Yuan. Pơ anai čri pê ta mă bruă Yuan ta ngă mơsĕ Yuan ta pê pă nao. Yơh, yơh. Hă anai arăng ngă sat mơi thâo đuaĭ pơ Kur, thâo đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi. Lŏn rơngai tlem ak tih leng kơ đuaĭ. Ayŏng adơi ah. Mĕt wa ană mơ̆n ah. Kơ hmâo lĕ đuaĭ ôh lah. Mơ̆ng anŭn kơ yua ôh mĕt ôh wa pap pơ mơi ta mơi ƀu thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo mơi pơdah nanao leh. Pơdah nanao leh, pơhing anai leh. Đa bình luận ñik kơ mơi kơ. Yơh, yơh. Yua anŭn mơi pơtă hlâo, ƀu huĭ lĕ mơi mơ̆ lĕ, mơi lĕ hlâo anai. Mơi, tơlơi mơi lĕ anai, yua ta lĕ mơi soh. Yua kơ Yuan eo Yuan mơi anai. Yua hră mơ̆ đăk wang. Hră mơ̆ đăk wang, anăn mơ̆ đăk wang ñu mơi. Ngày 16 tơm brơi. Dah đĭ, dah ƀing ană plơi pla ƀôn sang ƀuh, wơ̆t pơ čar ta ngiao, wơ̆t pơ čar Thái, wơ̆t pơ čar Kampuchia, wơ̆t Việt Nam ta dih. Pơ nik nak Việt Nam ta dih yơh, dŏ đing lu, dŏ pơdjik lu. Anŭn yơh. Ayŏng adơi kơ mĕt wa, mĕt wa khŏm tuan. Ta ƀu thâo ngă ta kret, ta đuaĭ weh, ta mơdơi. Ƀing ngă bruă kơ anŏ Yuan anŭn ta đuaĭ weh hĭ, mơdơi hĭ. Ta pap, ta khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang. Yuan brơi ƀĕ prăk ngă kơ plơi pla ƀôn sang. Yuan brơi čăk êlek anŭn gih ƀu gu anŭn nao ngă kơ ƀôn sang. Ngă ƀu thâo ƀôn sang. Mĕt wa khŏm tuan kơ thâo ngă. Yua arăng lĕ, yua tơdơi pơnah hlâo, yua pơtă brăm, đa pơm ngă anŭn ôh. Kơ anai rŭ gŭ ruĕč anŭn kơ. Tơl ta ƀu dưi ngă anŭn ta dŏ weh, dŏ kret. Dŏ kret. Anŭn arăng thâo, arăng thâo khăp thâo pap. Thâo ƀă rai pă. Mơi kơ ƀu thâo ngă kơ ƀing ih ôh. Huĭ Ơi Adai lah. Čih anăn ƀing ih Ơi Adai lah. Plei ƀing ih ƀăng lông tơlam lah. Huĭ kơ anŭn lah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh kơ kâo. Kơ abih bang tar ƀar lŏn ala, ƀing mơ̆ pran jua sa ai răm pit. Tơdah eo lĕ brơi kơ ƀing dŏ sang krư̆ ruă tơnap. Čang kơ Ơi Adai pap brơi, Ơi Adai mơkra brơi. Kơ abih bang ƀing dŏ sang krư̆ brơi thâo kơnuk kơna Yuan anai thâo plih pap pŏk brơi ƀing anŭn. Ƀing dŏ sang krư̆ anŭn. Wơ̆t ƀing ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ čang rơmang kơ tơlơi rơngiă. Lŏn ala ta pô, wai lăng mơ̆ ta pô, kơnuk kơna ta pô. Čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm đơr hơm arăng, tơlơi brư̆ ƀơ̆ng huă. Đĭ kơ čar mdrŏng sah hrup arăng. Čang mơ̆n abih bang ta lĕ pơčeng. Čang sa yơh. Samơ̆ kơ đuaĭ anai ƀing ih lĕ đuaĭ kơ mơ̆ kơ čang kơ mdrŏng. Anai čang kơ mdrŏng lĕ. Mơ̆ kơ đuaĭ arăng ngă kơ mơi kơ, čăm biăng mơ̆ krư̆ mơ̆ kơ lĕ. Mơ̆ kơ čang hơdip mơ̆ kơ đuaĭ. Ƀing ih pơthâo ơi, arăng jăm ƀing, arăng găm ƀing, ƀing ih anŭn. Ƀing ih lĕ pơhmâo tui arăng. Bruă anŭn ƀing ih răng. Kơčang bĕ, kơđeng bĕ. Mơ̆ soi čem, mơ̆ soi, mơ̆ djam, ƀơ̆ng djam, mơ̆ mŏ anak čem, mŏ anak. Mơ̆ hmam dê, ngă hmam dê. Mơ̆ đăm pơdjik tui arăng, arăng pơčut pơčao ta, arăng brưh meh ayŏng adơi ta, met wa khŏm tuan ta. Tơ mơi kơ ƀu ngă ƀu dưi, ơi adai dưi, ơi adai dưi ngă. Abih bang bruă mơi ƀu dưi ngă mơ̆. Samơ̆ bruă mơi ƀuh anai mơi. Yua mơ̆ ơi adai brơi sơsel ta ngă. Yua kơ mơi ka ƀuh ƀô̆ mơta ơi adai, ka ƀuh ƀô̆ mơta ƀing tui kơi kơnâo. Mơi mơtiah đĭ ƀăng YouTube anai čang kơ tar ƀar ƀing lŏn ala. Tơ mơi ƀu dưi pơ̆i lơkôt ôh, mơi ƀu dưi pơ̆i brưh mơ̆ng ayŏng adơi čô dua čô ôh, mơi mơtiah đĭ anai čang kơ tar ƀar ƀing lŏn ala thâo. Čang kơ ƀuh, tơlơi kơ ƀuh. Tơlơi ruă tơnăm ta ƀu kơ ƀuh, anŭn hlơi thâo ta. Kơ ƀuh anai kơ arăng thâo ƀuh. Yua, yua. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông anai 15, 16 mơnit kơ 15, 16, kơ ruă ruai ană ƀôn sang pơthâo, mơ̆ng mơnit mông mơi ruai ruai rŏh dơ̆ng Jrai New Free.